Hello, good morning. Eastern Nagaland Legislator Union khan pra Nagaland Director General of Police ke chithi likhia ke koishe ki Nagaland Police recruitment laga oral interview tu hoile kali Dimapur te hi lobole laga koa laga opor te objection kura laga janaishe. Tai khan koishe ki Eastern Nagaland te thakia laga candidates khan tu hoile bishi remote jaga te thake aro tai khan karne inconvenience hobo koishe. Union khan pra koa ase ki candidate khan tu hoile bishi dur area te thake koishe, connectivity thik nathake aro town area khan te berabo karne accommodation buhibole jaga khan thik napai aro financial poisa toka pra bi bishi dukh pai koishe. Etu khan sob sai kena Eastern Nagaland Legislator Union khan pra koa tu hoile oral interview tu hoile nijor laga respective district te lobo lage koishe aro decentralization recruitment policy tu hoile bhal pra follow kuribi koi ase. Jodi enaka kura nai koishe koile toh logical nohoile economic hardship hi nohoi kena recruitment process laga fairness, transparent aro equal opportunity toh hoile undermine kuri koishe. Konyak Union khan pra bi Director General of Police ke police recruitment laga interview tu hoile nijor laga district headquarter te hi lobole karne appeal kurishe. Union pra koishe ki bishi bhag Mon te thakia laga candidates khan tu hoile remote nohoile economically underprivileged area te thakia khan ase koishe. Centralized system kura karne poisa toka pra bishi dukh pabo koishe. Tai koishe ki candidates khan tu hoile bishi dur dur bosti khan te hi thake koishe. Tai khan Dimapur te interview kuribo karne ahibole tu hoile transportation laga poisa aro accommodation laga expensive khan bishi hobo koishe. Etu khan avoid kuribo karne para tak tu hoile nijor laga district headquarter te hi interview tu hoile lobole laga janaishe. Niuland laga Deputy Commissioner Sarah S Jamir pra koa ase ki Niuland district laga jurisdiction under te, specially Chadi River laga stretch te heavy machineries khan cholai kena pathor nohoile balu olai thaka tu hoile bon kuri dishe koi ase. Order te Deputy Commissioner pra koa ase ki June 17, 2025 te bi order dishe hoile bi tai khan jana tu hoile manu khan pra pathor khan nohoile balu khan ola karne environmental degradation aro ecosystem te disruption kuri ase koishe. Order te koishe ki mining activities tu hoile public laga interest te nohoi koishe aro Environment Protection Act 1986, Wildlife Protection Act 1972, Water Prevention and Control of Pollution Act 1974 aro Nagaland Minor Mineral Concession Rule 2004 laga Rule 49 aro 50 tu hoile violation ase koishe. Authorities khan laga permit nohoile license nathaki na mining activities kura tu hoile illegal ase koishe. Tai aro koishe ki Nagaland Ownership and Transfer of Land and Its Resources Act 1990 aro Nagaland Minor Mineral Concession Rule 2004 laga under te license nathakia khan nohoile permission nathaki kena heavy machineries khan cholai kena use kuri thakia tu hoile pura bon kuri dishe koi ase. Order te koishe ki kun manu pra group hobi, firm hobi, organizations hobi, etu laga kotha namani kena violation kuribo, tai khan ke dhuribo, tai khan laga saman khan, gari hobi, machineries khan hobi, ki equipment ase, etu khan sob seize kuri lobo koi ase. Etu hi nohoi kena tai khan ke relevant sections laga law hisab te fine bi impose kuribo koishe. Dzukou Valley te jui chula laga opor te aro eneka update di ase. Wednesday din te SDO Chakama Winiku Detso pra koa ase ki jui tu hoile bishi area te spread hoi kena jai ase koishe. Manu pra bi control kuribole napara laga hoi ase koishe. Jui chula area tu hoile bishi dangor hoi kena eneka jai ase koina janai dishe. Tai koishe ki aerial survey kuri kena details report tu hoile Deputy Commissioner Kohima logote submit kuribo aro further step ki lobo etu laga opor te discuss kuribo koishe. Tai aro janai dishe ki Nagaland State Disaster Management Authorities khan pra bi helicopter use kuribole laga suggestion bi dishe koi ase. Tai koishe ki etu laga hadsa te manu muri ja nohoile jokhom pa la tu eku report nai koishe. Hoile bi valley te manu khan phasi kena thakia khan opor te check kuri ase koishe. Kohima Municipal Council khan pra koa ase ki tahan la jurisdiction te kiman ta mangso aro mas kata dukan khan ase, tahan ke koa ase ki hygienic aro red laga guidelines tu hoile bhal para follow kuribi koi ase. Directive te bi koise ki KMC laga approval rate chart tu hoile takhan laga dukan te display kuribi koi ase. Aro mangso kata manu khan ke koi ase ki kati dia laga mangso khan tu hoile bhal para cover kurina rakhibi koi ase. Aro digital weighing machines tu use kuribi koi ase. Hygienic condition te thakibo karne apron tu hoile lagabole mandatory ase koise. KMC khan para koi ase ki defaulters khan ke penalize bi dibo koise. Dimapur Urban Council Chairman Federations khan para press statement te koise ki Dimapur Municipal Council DMC laga majo te mon mila mili na thakia laga opor te ekta concern hua laga janaise. DUCCF laga press statement te koise ki olop din age te DMC laga chairman para portfolio reshuffle kura tu hoile ekta necessary aro ekta bhal bhabana thakise koise. Etu para transparency, fiscal discipline aro administrative efficiency tu hoile restore kuribole laga ase koise. Hoile bi revenue generating portfolio te thaka laga kunba councillor khan para reform ke resistant kura tu hoile tai khan laga accountability, integrity aro public fund handling te dangor sawal ase koise. Federation para ekta mon dukh bi janaise ki Nagaland politics te nijor karne hi opposition kura tu hoile ekta tradition hoi jaise koi ase. Hoile bi etu nishina kam tu hoile civic governance te jaga nai koise, kote manu khan aro development tu hoile ekta risk te ase koise. Federations para koise ki DMC te power struggle hua karne factionalism aro administrative reform ke obstruction kura karne DMC laga functioning tu hoile bia kuri ase koise. Tai khan hi etu laga direct responsible ase koise. Etu tu hoile ami khan dikhibole bi parise koi ase. DMC khan para tahan la employees khan ke tankha dibole bi para nai, staff khan ke, nohoile Dimapur laga majo te development kam bi bhal para kura nai koi ase. Federation aro koise ki Dimapur laga DMC jurisdiction te poisa tu hoile crore crore collection kurise koi ase. Hoile bi etu laga poisa tu government treasury te eku reflect nai, civic developments bi kura nai, aro workers khan laga tankha bi dia nai koi ase. Federations para claim kuri ase ki 2023 te municipal election noha age te tu hoile revenue generate kura laga record khan bi thakise koi ase. Public laga fund transparent aro remittance para management kurise koile tu Dimapur laga halat tu hoile eneka hobole thakia nai koi ase. Etu karne federations khan para state municipal affairs department khan ke revenue collection kura laga opor te bhal para inquiry kuribole laga demand kurise koi ase. Aro kunba councillor laga receipt endorse kura laga opor te bi accountability thakibole laga demand kurise. Department authorized laga receipt ase na, na tahan nijor laga ase, etu la opor te bi sabole laga janaise. Federations khan para DMC laga councillors khan ke janai dise ki nijor laga interest karne obstruction kura laga politics tu hoile nikhilibi koi ase. Public laga welfare karne bhal para kam kuribole laga janaise. Khobor pa ase ki Maharashtra laga Deputy Chief Minister Ajit Pawar aro tai logote panchjon manu tu hoile jua kali Wednesday din te Baramati laga osor te aircraft crash te muri jaise koise. Director General of Civil Aviation para choijon manu muri ja laga opor te confirm kurise. Accident tu hoile jua kali around 9 AM te Mumbai para take off hua piche te landing kura samay te aircraft tu hoile control loss hoi jai kena choijon manu tu hoile muri jaise koise. Aji laga khobor tu iman te wind up kuri di ase. Jodi kunba manu notun sai thakile morom para subscribe kuri dibi, like aro share bi kuri dibi koina request kuri di ase. Thank you.